Tere! Mina olen Merit Luik. Olen oma koolis olnud õpetaja juba veidi üle 20 aasta. Aga minu karjääriõppelugu algas umbes aastal 2005, kui minu toonane õppealajuhataja Helle Maalmann tuli minu juurde ettepanekuga ja küsis, et kas sa ei tahaks hakata karjäärikoordinaatoriks. Tõtt-öelda oli see hetk minu jaoks natukene elumuutev, sellepärast et kogemata komistasin ma valdkonna otsa, mis on saanud minu kireks viimase 16 aasta jooksul ja hetkel veel lõppu ei paista. Ja nõnda see karjääriõppelugu minu jaoks algas. Evolutsioon, see on areng, see on pidev muutumine, millegi taandumine ja millegi uue tekkimine. Evolutsioonile me saame hinnangut anda ainult tagasi vaadates, siis kui me vaatame, mis on õigupoolest vahepeal juhtunud. Meie kooli karjääriõppelugu algas umbes 16 aastat tagasi Helle ettepanekust ja täna on väga hea võimalus sellele tagasi vaadata. Sellel hetkel, kui Helle selle ettepaneku tegi, ei teadnud me päris täpselt isegi, kuhu me liikumas oleme. Oli segadust, oli kõhklusi, oli kahtlusi ja mul toona mõlkus meeles ainult ühe hea kogenud kolleegi soovitussõnad: hakka lihtsalt otsast peale ja tee midagi, millest sa aru saad. No ja siis ma hakkasin. Ja hakkasin nõnda, et paari toetava koolituse najal sain ma natukene valdkonnast aru ja oma piiratud teadmiste piires ja oma piiratud ressursside piires hakkasin tegema erinevaid tegevusi, mida aja jooksul kogunes järjest rohkem. Toona, kui ma karjääriõpetusega oma koolis alustasin, õppis meie katuse all 1. kuni 12. klasside õpilased. Ja selleks hetkeks, kui meie koolil seisis ees suured muutused ja me olime jagunemas, reorganiseerumas, muutumas 2 erinevaks kooliks, siis tolleks hetkeks oli juba kokku kogunenud terve suur hunnik erinevaid tegevusi, mida me tollel hetkel tegime. Ja see, mida te hetkel näete, on meie viimase ühisaasta karjäärilugu sellel hetkel, kui me viimati veel ühe katuse all olime. No ei ole üldse paha. Seal on karjääriõpetuse kursusi, seal on testimisi ja nõustamisi, seal oli erinevaid sisseastumisvestluste simulatsioone. Siin on väike ülevaade sellest, mis toimus meie viimasel ühisel karjääripäeval. On seal fotokonkurss, karjäärikarneval, seal on erinevad õppekäigud, kohtumised erinevate spetsialistidega, teaduskondadega tutvumine. No ei ole nagu üldse paha. Aga karm reaalsus juhtus siis, kui me otsustasime hakata õpilaste tagasisidet koguma. Ja mis selgus? Selgus see, et tagasisidest vaatas vastu rahulolematus. Tundides räägitakse liiga vähe tööturu temaatikast. Meil oleks rohkem nõustamist vaja. Ma tegelikult ikkagi veel ei tea, mis must saab ja see tekitab minus masendust. Ja mina vaatasin samal ajal oma töökavale ja tööaruandele otsa ja mõtlesin, et nagu miski siin ei klapi. Et me ju teeme nii palju ja tunne jäi, nagu kool poleks üldse mitte midagi teinud. Ja milles tegelikult lugu oli? Lugu oli selles, et oma toonaste piiratud teadmiste pinnalt ja pigem toetudes oma arvamusele sellest, mida õpilastel võiks vaja minna, olime me siiamaani toimetanud. No lisaks sellele, et me tegime karjääritegevusi siis, kui selleks aega üle jäi, ja teadupärast aega tavaliselt üle ei jää. Ja samamoodi me tegime seda üllas pühadus õppetundide arvelt. Samamoodi, kuna meie enda kogemusi oli piisavalt vähe, siis me sõltusime rohkem partneritest ja sellest, mida nad meile pakkuda said. Ja kui partnerid meiega enam koostööd teha ei saanud, siis meil oli ka tühi auk. Seega iseloomustas meie toonast karjääritööd pigem selline lähtumine juhuslikest loovatest ideedest, kui et sellisest süsteemsest lähenemisest ja õpilaste reaalsetest vajadustest. Uus võimalus restardiks oli aastal 2015, siis kui alustas meie kool tegevust riigigümnaasiumina. See andis võimaluse ka karjääritööd ümber mõtestada. Õppimine gümnaasiumis ongi karjääriõpe. Me tahtsime luua olukorra, kus õpilane saaks läbi kogu oma õpingute jooksul järjest enam teadmisi ümbritseva maailma kohta, iseenda kohta ja et ta oleks rohkem valmis oma valikuid tegema ja suudaks ennast pärast ka rohkem teostada. Oma minevikust me võtsime kaasa mõned sellised tähelepanekud, mida võiks siis nii-öelda uues olukorras muuta.
No näiteks üks tähelepanek oli see, et kui sa tahad, et midagi olulist saaks tehtud, siis loo selle jaoks aeg ja koht. Siis on vähem pingeid, siis on vähem rebimist ja siis on lootus, et see töö on järjepidev ja süsteemne. Meie kooli omapäraks on see, et meil on väga tugev partnerite võrgustik. Meie kooli elu on nad rikastanud meeletul määral. Ja samal ajal, kui me tahame, et meie õpilastel oleks mingid teemad ja teenused stabiilselt kogu aeg kättesaadaval, siis me saime aru, et me peame ise saama tugevamaks, me peame ise saama targemaks. Karjääriõpe on midagi, mida ei saa teha ristikesena paberil. See peaks andma õpilasele reaalse tunde, et ta on midagi kaasa saanud. Ja seetõttu me tahtsime rohkem õppijaid kaasata nii sellesse, mida me teeme, kuidas me teeme, kui ka hindajatena. Kas see, mida me teeme, on õnnestunud? Seega me tahtsime liikuda rohkem sellises tegevuspõhiselt eesmärgistatud ja süsteemsema lähenemise suunas. Õnneks sattus tollele perioodile see, et mul oli võimalus osaleda karjääri kujundamise oskuste mudeli piloteerimisel. Ja selle vahendi abiga sain ma korraks vaadata üle selle, millised meie senised praktikad on olnud. Ja ma märkasin üsna kiiresti, et meil on juba päris palju asju, mis on head. Aga selle mudeli valguses ma sain selgelt aru ka need valdkonnad, mis on jäänud selgelt tahaplaanile. Kas need olid raskesti teostatavad või olid need liiga informatsioonimahukad, aga nad on jäänud tahaplaanile ja mõned neist olid ka sellised, mis õppijate jaoks olid kriitilise tähtsusega selleks, et nad oma valikuid teha saaksid. Vaatasime, muutsime ja proovisime teha paremini. Siin on väike sissevaade siis sellesse, mida me täna karjääriõppes teeme. Loodus, tehnoloogia, infotehnoloogia, meditsiin ja kultuur. Meie kool on tuntud selle poolest, et me proovime oma õppe suunas pakkuda hästi palju praktilist tegutsemisvõimalust. Praktikanädalad, erinevad praktikumid, õppekäigud, töövarjutamised, erinevates projektides osalemine, see on tavapärane osa meie õppetööst. Samamoodi proovisime nüüd siis tekitada selle aja ja koha nende tegevuste jaoks, mis on meie jaoks olulised, muu hulgas karjääritöö. Näiteks olgu siis tõesti eraldi nädalad selleks, et õpilased saaksid praktikale minna või näiteks eraldi aeg K5, kus meil on võimalus teha kas näiteks klassijuhataja tunde, kutsuda külalisi minna välja. K5, kolmapäeva 5. tund. Me ei leidnud sellele paremat nime, lihtsalt nii jäi. Tavapäraste karjääritöö formaatide mõttes on need kursused, regulaarsed karjäärinõustamispäevad, eriformaadid, näiteks vilistlaslaat või elav raamatukogu ja loomulikult iga-aastane tegevuse hindamine, kuidas meil läinud on. Seda hindamist teevad meil abituriendid. Oma panuse loomulikult annab ka tunniväline tegevus. Olgu see siis õpilasomavalitsustegevus, tuutorite programm või miks mitte need samad poisid ja tütarlapsed, kes siis aitavad meie kooli meedia tiimis kaasa lüüa. No tundus jälle nagu väga ideaalne pilt. Ja ometi tekkisid mõned murekohad. Murekoht number 1. Väga mitmel juhul ma märkasin seda, et me enda arvates teeme niivõrd palju. Ja kui ma näiteks ühes tunnis õpilaste käest küsisin, abituurium, kes peatselt kohe lõpetavad gümnaasiumi, et ole hea, kuidas gümnaasiumi õpingud, see meie 2,5 aastat, mis me oleme koos senimaani mässanud, kuidas on see arendanud sinu oskusi, millega sa tööturule lähed? Ja ööbikud vilistavad. 10 minutit, vaikus. No see on mõttetu, me ei ole midagi saanud, see ei ole päris eluga üldse seotud ja minul vajuvad käed rippuvad. Aga need praktikad, aga need partneritega koostööd ja siis ma annan vaikselt vihjeid, et aga meenutame, te käisite seal praktikal ja siis olite seal Ida-Virumaal ja siis te tegite jäätist ja siis ja võt siis hakkas tulema. Ehk et meie ise juba võib-olla teame, mida me tahaks õpilases arendada. Aga kuidas õppija teada saab. Teine mõttekoht tekkis selline. Ma ei tea, kuidas teil koolides on, aga meie jaoks on võib-olla meil liiga palju neid õppijaid, kes väga liiga tihti tunnevad seda, et nad tahaksid tõsta käed üles ja öelda, et ma ei viitsi, ma ei taha, ma ei saa. Kuni sinnani välja, et nad lähevadki koolist ära. Kuidas teha nii, et see motivatsiooni langus või hoiakud ja uskumused ei saaks nii-öelda takistuseks tulevikule? Või kolmas mõttekäik, meil on kokkuhoidev pere, me teeme palju, aga me oleme liiga väsinud. Kas kõik, mida me teeme, on ikkagi vajalik või on kuskil veel mingi võimalus?
mis tähendab seda, et me oleme viimasel paaril aastal nüüd edaspidi, mida me oleme orientiiriks seadnud, proovinud järjest enam mõelda sellele, kuidas õppijat toetada nõnda, et ta reflekteeriks oma õppetegevust, ta saaks endaga paremini hakkama ja ta saaks aru, kuidas see päris eluga seotud on, mida me koolis teeme. Ja selleks me proovime toetada nii õpetajat kui õppijat. Õpilastele õpioskuste kursus, õpetajatele paralleelne õpiringid. Seega tegelikult karjääriõppe evolutsiooni ei saa korraldada. Sest evolutsioon on midagi, mis toimub nii ehk nii. Mida me saame korraldada, on võib-olla iga väikese sammuga korraldada natukene karjääriõppe revolutsiooni, tehes vähemasti ühte asja mõtestatumalt, üksteisega koostöös ja üksteist toetades. Seda proovime meie Tamme gümnaasiumis teha, kuidas meil läheb, on ju Helle, me pärast vaatame. Aitäh tähelepanu eest. Irita ära veel lavalt ära jookse, meil on mõned küsimused tõesti. Mul oli üks selline küsimus, mis puudutas siiski evolutsiooni. Et kuidas siis aru saada, et evolutsiooni hetk on käes, keegi peab otsustama, et nii nüüd muudame, nüüd parandame. Või on see pidev protsess, nagu sa just ise resümeerisid? Kui ma seda kokku panin, siis ma sain aru, et minu jaoks selgelt tekkisid need hetked, kus ma sain aru, et nii nüüd on aeg kannapöördeks. Ja tavaliselt elu mängib need võimalused ise kätte. No üks hetk oligi see, kui me otsustasime, et me hakkame tagasisidet koguma. Ma enam ei mäleta, miks see tekkis, aga igal juhul see hetk tekkis ja siis sa vaatad faktidega tõtt. Ja siis saad aru, et niimoodi samamoodi jätkata ei saa. Või näiteks teine samaline nii-öelda universumist saadetud sündmus, kus kolleeg saadab kirja, tule meile palun seda sama karjäärikujundamise oskuse mudelit piloteerima. Ja siis sa vaatad nende asjadega tõtt ja saad aru, et okei, väga hea, vaat kui hästi. Ma ei teadnudki, et see käib ka selle asja juurde. Nii et selles mõttes see evolutsioon on küll pidev protsess, aga aeg-ajalt elu lihtsalt mängib mingid sündmused kätte ja see sunnib sul nii-öelda oma praktikaid üle vaatama. Mul on väga hea meel, et elu seda teinud on. Siin kuulajad vaatavad, tahavad teada, et rääkisime päris palju gümnaasiumi osast, aga meil Eestis on väga palju põhikoole. Ja siin on välja toodud ka selle, et ligi 30% noortest number on liiga suur meie jaoks, ei jätka peale 9. klassi õpiteed. Et tulla selle probleemi juurde ja mis põhjus sa seal näed ja kas sa näed ka lahendust? Kui ma teaksin lahendust, siis oleks juba võib-olla väga hästi, eks ju. Aga mul on tunne, kus see lahendus ühe osana võiks peituda. Mul on juba mitmeid aastaid see tunne, et eriti just nende riskinoortega toimetades, need, kellel koolis päriselt ongi raske, siis minu jaoks on tunne, et meie kooli tugisüsteemid proovivad teha parimat tööd, mida nad teha saavad, sotsiaalpedagoogid, psühholoogid. Küll oleks hea, kui sinna samma murelaste juurde tiimi tuleks kohe juurde ka karjäärinõustaja. Sest väga sageli nendel noortel on see, et nende elu on mingil põhjusel jooksnud niimoodi ummikusse, neil ei ole lihtsalt lootust, nad ei näe seda võimalust, et neil on ka mingi perspektiiv. Ja kui siis tõesti oleks keegi seal, kes julgustab teda unistama, julgustab korraks vaatama kaugemale, kui see tema homne päev või see järgmine kontrolltöö või see koju minek, kus tema võib-olla mitte väga adekvaatne lapsevanem talle vastu vaatab, eks ju, siis see võib anda talle uue jõu, mis tekitab talle tunde, et tal on koolis midagi mõtet teha. Nii et minu väike tervitus on, et kellel vähegi on võimalik teha koostööd karjäärinõustajatega, eriti riskilastega võiks seda teha. Kas sa näed siis siin lahendusena seda, et igal koolil oleks oma karjäärispetsialist? Nii nagu meil on siin küsimuses märgitud, et on sotsiaalpedagoogid, eripedagoogid ja erinevad muud tugiisikud õpilaste jaoks. Valdkonna fännina, absoluutselt. Valdkonna fännina ma tahaks öelda absoluutselt, igal koolil võiks olla nii-öelda võib-olla nagu Soome mudelit võtta, seal on need nii-öelda õppenõustajad, õpilasnõustajad olemas, kes väga palju teevadki ka just nimelt sellist karjääri kujundamise tööd, eks ju. Aga juba piisaks sellest, kui meie igas koolis oleks ka hea ettevalmistusega inimene, kes saab aru, mida karjääri kujundamine sisuliselt tähendab. Mul on seda võib-olla natukene nagu raske öelda, et minul on selja taga 16-aastane pikkune ajalugu. Nüüd ma tean, kui vähe ma tegelikult tean. Ja nüüd ma tean, kui keeruline see protsess tegelikult õppija jaoks on. Sellest ei piisa, et ma käisin õppekäigul ja ta rääkis nõustaja tädiga 45 minutit, eks ju, see protsess on aastate pikkune. Nii et selles mõttes jah, kui meil oleks juba koolis keegi spetsialist, kes järjepidevalt ennast selles valdkonnas täiendab, oleks me juba väga suure sammu teinud. Või oleks igas koolis mõni õpetaja, kes muidu õpetab aineid, aga teda huvitab see ja ta võtab selle peaaegu vabatahtliku lisakohustusena enda töö osaks. Kõigile karjääriõpetuse õpetajatele, koordinaatoritele, enamus neist inimestest
aastatest niimoodi tööd teebki. Kui nad, mis iganes ainena, mina tulin inimeseõpetusest, keegi on tulnud keemiast, vahet ei ole, kust sa tuled, kui see sind sütitab, siis see ongi õige asi ja siis sa võiksid seda teha. Mida ma ei pea heaks on see, et igal aastal keegi võtab selle lihtsalt vastutada. On see siis klassijuhataja, 9. klassi klassijuhataja või nii, seal ei teki järjepidevust, ma ei saa teemasse sisse ja ma tegelikult ei suuda õppijat toetada. Üleskutse siis koolijuhtidele, et vaadake oma õpetajate tegelike kirgede peale, mõnes võib see olla. Helle leidis minust selle toona üles ja ma olen talle siiani surmani tänulik, nii et. Teeme nüüd seal ekraanide ees suure aplausi Merit Luigele, Tartu Tamme gümnaasiumi karjäärikoordinaatorile.